Imphal hong buai a kha, hua pan na kisuankhia in. Ka kisuankhiak ma uh le zingkal, a buai ni bang May ni 3, 2023 hi a maw le a buai ni kha. A sun khawng a le pension lopna khawng va kihawh. Bangmah om lo i ca maw. Pension lopna va kihawh in. Huai nitak kong hi le buaina hong om in cih cia kha gintaksa hong lauhuai maw. Cia inn khawng kat zungzung le ko le Nagate in kin kiang a va kiak ung a. Zingkal a kha, cia lawmte khawng, CRP camp khawng a na tai khin ta uh ei voi huai a. Tai khin no leng pai ve vua khawng hon ci uh maw. Cih leh i ko cu heutute thu ngaikhia dan a kikoih in, heutu lamte na gel dan khat nei hi leu kilawm pai di dan Lamka lam a cih khawng maw. Huai khawng om dia ngaihtuah tuah. Cih leh amau kha hon sam un cin. Hi lo ahi hia lam ang pai un ci, huci a le ci ko le. An bel, ci ni an bel kha, an cu huan hamham, ka naute non huan in, huci a, tiffin a koih in, gari nung a koih, huci a taikhia in, ka laptop khat bang le, bag vom khat a guang. Huai tate khawng in a bag vom bangzah hiam gari nung an koih uh kha. Kei bag huai ka laptop koihna le koih uh dan a ka ngaihtuah le koih kha lo a nei huai ba taisan kha maw. Huai bang le file tampi la, tampi koih huai bang le pam maimah. Hucia inn kal in taikhia CRP camp a. Cia huai a tai, ka tai uh a cu lampi kha kilometer 1 bang ahih ciang kuamah na om lo ei cu. Ka hamphat dan uh maw cia. Hucia kha CRP camp tai lut in. Huai ko nunga hong pai om ahih cu. Minute 10 le pha lo dia ka gintak hi ve aw, ko CRP camp a huaite bang mipi in na lap uh, lampi a mi na om cih cia huaite bangin a gari uh tawh a khetlup bang uh hong hi ta maw. Huaite bang, sihna an tuak uh huai khawng kiza pah. A huai nunga lawm khenkhatte hong pai cia huai mi a khet laitak khawng mu ahih ciang uh a kihei kik un huai lehlam a tai cih khawng. Cia ko bang le Pathian in ah cih hon hehpih tu kihi mahmah di. Huai minute 10 lel, zekai leng le sih theihna hi napi maw. Na taikhia kha gei maw. Pathian in zawn hum pen mah hi. Huai a CRP camp i lut le gari tawh mipi a sang a sim bang na lut khin ta na hi maw. Ei kizekai segawp man dek. Cia kha huai sunga ki-om in cin nek le tak lah haksa. An le amau le sepaihte khawng le huan zawh mawk di lo i cia maw, ha vai pok dan deuh kang sim khawng. I lunggim tawh nek le kin thei lo maw i cia. An neu cik dawh di le mi a sang a sim kivual ahih ciang a dakkal tampi ngak ngai maw. Cia ki-om kigen thei mahmah i lungsim ah cu airport cauh om hi mai. Airport bangci tun di cih kia hi mai maw. Cia net la om lo ahih ciang a airport pai theihna army te ang om zenzen. Cia kha sun a ki huai kawm an sel un airport hon tun uh maw. Airport a zan khat airport i tun bang a cu nuam pen mah hi mai maw. Naute bang le nuamsa lo kap zezen uh maw. Cia kha a zing cia zan khat giak in a zing ciang a kha lenna kilengkhia. Huai lenna tuan nop dan bang cu lamdang ahi. Imphal leitang i cian kangkhiaksan bang cu lungnop dan bang cu maw. Cia kha ki om in kigen thei pen mah ci mai ni. Cia Calcutta ah kha khat huai khit a, Guwahati ah kha khat huai nung a, Aizawl a pai maw. Aizawl a pai nung a Pathian in ah kingaihtuah tuah ciang a la bang, huai hun a hon pia in, hon piak masak cu kei kiang om in, kei kiang om in aw ka Topa aw cih maw. Huai zawh a hon piak cu Topa sungah ka nuam ding hi. I huang sungah grepte gah kei in a satkhiak in om leh leh Topa ka kipak ding ci kha maw. Huai Lai Siangtho lungsim, hon sukha in cin. Huai lo khat le Topa hoih hi, hoih tawntung hi, kei din Topa a hoih hi. Cih pen kha haksatna mun ah le Pathian kha ko a dan a hoih ahi cih maw. Huai khawng lungsim a min cin, huaite khawng Pathian la hon pia. Huai Topa sungah cih bang le a kaih nih, a kaih nih bang hong pha zezen maw. Khat kha Hau Min Lian sa in, khat kha Te Nui in sa in. Cia kha huai buaina ziak a buai hi liang le Pathian hoih ahi. Lungkham hun in hon huh, sihna limguam tawn leng le maw, amah kha hoih ahi. Haksatna mun cu hi lua hi lele. Haksatna mun le Pathian in kha a hoihna hon musak cih kha maw, lungsim ang hong lian mahmah in cin huai ziak a huaite khawng lungsim am kawm a. Huai late kha hon gelh khe kha ka hi. Ci dan in a kon gen limliam di.